আপনার মনের মতন অক্ষয় জৌলুসের প্রতীক। 675 টাকা ছাড় প্রতি গ্রাম সোনার গয়নার মজুরিতে, 100% ডিসকাউন্ট হীরের গয়নার মজুরিতে, 10% discount silver expressions রূপোর গয়নার এমআরপির ওপর। নিশ্চিত উপহার প্রতিটি কেনাকাটায়। Mega lucky draw, একটি হীরের নেকলেস ও তিনটি হীরের নেক চেইন। পাশাপাশি আছে সোনায় সোহাগা, গয়না কেনার বিশেষ ডিসকাউন্ট স্কিম, পুরনো সোনার বদলে নতুন গয়না, জিএসআই আইজিআই পরীক্ষিত গ্রহরত্ন, রূপোর গয়না, মুদ্রা ও সামগ্রী। একেবারে সহজসাধ্য দামে চোখ ধাঁধানো হীরের গয়নার সম্ভার। গ্লিটারিয়া, everyday diamonds for you. যে কোনো দোকান থেকে কেনা হলমার্ক গয়নার পরিবর্তে 100% সোনার মূল্যে নতুন গয়না। শ্যাম সুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স, শুভ অক্ষয় তৃতীয়া, 12 থেকে 25শে এপ্রিল 2026। সবার সাদর আমন্ত্রণ। শ্যাম সুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স, আগরতলা, উদয়পুর, ধর্মনগর, কলকাতা। আমরা প্রতিদিনই খোলা আছি। Norok bo da rwng swrwngnani bagwi thai kaham naitugwi tong, hwnkhe tabuk tei uanana nangya Rajashree College of Education and Skill 2026 and 2027 ni new admission chengwi rwjakha. Rajashree College of Education and Skill o norok kaham kuk campus bai kwrwngwi manai. Tei oro norokni kaham thinangni bagwino swnamjak tongo modern classroom, kaham lab, kaham library tei kwbangma activities rok. Rajashree College of Education and Skill o kwbangma course baino rwng swrwng rwjagwi tongo. Aborok wngkha Education, English, Political Science, Kokborok, Sociology, Philosophy, Physics, Chemistry, Mathematics, Botany, Human Physiology, Zoology and Skill Development. Norok oroni bisingo kaham kuk course choose khai rwng swrwngwi manai. Tei norok oro scholarship bai bo rwng swrwngnani sep kaham manwi manai. Hinkhe tei ta lerdi, tabukno admission ni bagwi borok bai kwrwngdi. Hambai. इस अक्षय तृतीया स्वर्ण कमल लाया है स्वर्णाक्षय ऑफर। 14 अप्रैल से 2 मई तक पाइए डायमंड ज्वेलरी पर 100% making charge of और गोल्ड ज्वेलरी पर 30% making charge of. हर खरीदारी पर अश्योर्ड गिफ्ट्स, साथ ही जीतिए दो gold necklaces, 11 gold coins या पांच diamond rings lucky draw में और अपना पुराना सोना बदलिए पूरी कीमत पर। आज ही विजिट करें स्वर्ण कमल ज्वेलरी, अगरतला, उदयपुर और धर्मनगर। TNC apply. Khulumkha, hasteni joto lukurokno Radha Krishna Jewellery ni bwkhaktwi jotono hamjakma tei chibai yapharo. O busu senao Baba Goria jotoni nok nukhungo hamari kupulung tonina wngthung. Jotono tongthok Goria ter. Khulumkha, ang Sunita Murasing. Norok jotono no lamsogo chini tabuk sajorani Kokborok koktwmao. Puilano phaidi nailaiano tinini koktwma bokhorokrok. Swkango saklaijak tongmani hai kheno Boso Banda Village ni holong khai kaijaknani pandao manjaknani bagwi hasteo phai sokpaikha Central Union Home Minister Amit Shah. Sangrong sal sandal jorao MBB birkhung kholao Central Union Home Minister no lamjak sogwi naharkha hasteni montri okra Professor Doctor Manik Saha. Hwjak koktwmani bisingtwi DCM Sujal Debbarma Food Controller tei Srinagar Thana Police ni thansa chaitokmung bai Sangrong sal sandal jorao Sujal Das ni nogo khlaijak raid, raid khlaimani jorao manjakha chelama twi khe tubujakmani 80 bosta 4000 kg ration ni mairung. Rajakhor Agulini Lakshmi Narayan Bari amchaini khungsa mobile phalnogo East Agartala thanani police raid khlaimani, raid khlaimani jorao manjakha kaisuku cough syrup tei 1000 yaba tablet. A patimungo khoroksano arrest khlaikha East Agartala thanani police. Sangrong salo bono hangkor dorbar nogo tisakha East Agartala thanani police. Haino hai khoroksa koktwma thumnai AD Nagar thanani OC bai harassment khlaijakmani kok susamung kasaka. A patimungni yagulo Amtoli thanao FIR khlaikha koktwma thumnai Subroto Debnath. Cancer bemar manjagwi sakham nogo tongmani Ramchandra Ghat constituency ni Khas Kalyanpur ni khoroksa sikli. Phatar hasteo thangwi sakham nairwjaknani bagwi kwrwi rang puisa. Paithago sikli no 75,000 rangni chubachu rwkha amchaini MLA Pinaki Das. Sakhamnokni modern sep samno twiwi sangrong salo kaisa kokthum pandao achukha Yashoda Hospital. Pandao manjakha sakhamnokni saknairokno khobwi tei kubun officers rok. Tabuk koktwma sukrubwi. Swkango saklaijak tongmani hai kheno Posu Banda Place ni holongthai kaijaknani pandao manjaknani bagwi hasteo phai sokphaikha Central Union Home Minister Amit Shah. Sangrong sal sanja jorao MBB birkhung kholao Central Union Home Minister no lamjak sogwi naharkha hasteni montri okra Professor Doctor Manik Saha. Salnwini bagwi hasteo phai sokphaikha Central Union Home Minister Amit Shah. Sangrong sal sanja jorao bono lamjak soknani bagwi thangwi sogwikha hasteni montri okrano khobwi bodolni tei kubun adongrok. Birkhungni ongkhorkha hwnkhe no risa kanrwi tei khum bochop yapharwi lamjak sogwi naharkha hasteni montri okra Professor Doctor Manik Saha. Phasalni tangbo tango manjaknani bagwino phai sokphaikha Central Union Home Minister Amit Shah. Sangrong salo hasteo tongnai Central Union Home Minister Amit Shah. Aboni yagulo phasalo bini yak romwi Posu Banda Place ni holongthai kaijaknai. A panda paimani yagulo BOP ni kuchuk beremni officers rok bai kaisa koksa pandao achuknai. Paithago Udaipur Mata Tripura Sundori mwtai nogo thangwi mwtai barokjaknai hwnwi. Rajakhor Agulini simi Pranamni kokthum, Chini Khorang. Huijak koktwmani bisingtwi DCM Sujal Debbarma, Food Controller tei Srinagar Thana Police ni thansa chaitokmung bai sangrong sal sanja jorao Sujal Das ni nogo khlaijak raid, raid khlaimani jorao manjakha chaya lama twi khe tubujakmani 80 bosta 4000 kg ration ni mairung. Patimungno twi koktwmani bisingtwi saimankha salthang hangkhorni DM Doctor Bishal Kumar ni thani kaisa huijak koktwma sokphaijak tongmani. Sodor bwkhaksini Anand Nagar amchaini tongnai Sujal Das ni nogo kwbangma marini ration ni mairung tubujak chaya lama twi khe hinwi. O koktwma manmani yagulono salthang hangkhorni DM Sodor SDM Manik Lal Das no saklaikha. Aboni yagulo SDM ni dagimung bai DCM Sanjay Debbarma, Food Controller Officer rokno khobwi Srinagar thanani police raid khlaikha Sujal Das ni nogo. Raid khlaimani jorao manjakha chaya lama twi khe tubujakmani 80 bosta 4000 kg ration ni mairung. A patimungno twiwi nokphangjwk sakha, o mairung Maharajganj hatio baniya khlainai Nikhil Saha ni aroni tubujakha hinwi. Aro no kasakha dalbidal swngmung aswk kwbangma ration ni mairung boroni phaikha hinwi. Patimungno twiwi DCM Sanjay Debbarma tamo hinwi sakha, khwnawi naidi lukurok. ভিত্তিতে আমরা এখানে আছি, আইয়া সজল দাসের বাড়িতে আমরা কি করছি, সার্চ করছি, সার্চ করে 80-র মতন পিডিএস চাল পাওয়া গেছে। মালিকের নাম হচ্ছে কাজল দাস। তো আমরা ওখানে গিয়ে লোডিং করতেছি। এটার মধ্যে কেস দেওয়া হয়েছে, এফআইআর দেওয়া হয়েছে। বা কোত্থেকে মালগুলো আনা হয়েছে, এরকম কিছু জানা গেছে আপনার কাছ থেকে? ওরা যারা আছে, এরা কইছে এটা গ্লোবাল থেকে আনা হয়েছে। এবং পুলিশ ইনকোয়ারি করে এটা পিকচার আইব, এটা কোত্থেকে আনা হয়েছে। এবং কাউকে আটক করা হয়েছে না এখন পর্যন্ত? না, কোনো আটক করা হয়েছে। একটা গোপন খবর ভিত্তিতে আমরা ইন্সপেক্টর সহ পুলিশ এই নাকি এই কাজল দাসের বাড়িতে আমরা সার্চ করছি। সার্চ করে একটি পিবিএস সজল দাসের বাড়িতে। 80 বস্তার মতো চাল পাইছি, অন্য নামে লোডিং করতেছি, অন্য নামে থানাতেও কেস দেওয়া হয়েছে। কোথা থেকে মালগুলো আইছে? ইনভেস্টিগেশন করবো। মালগুলো কোথা থেকে আইছে, কিন্তু খবর আছে কিছু আপনার কাছে? এরা কইছে এটা গোলবাজার থেকে আনছে। পুলিশরা ইনভেস্টিগেশন করে তারপর বাইর করবো করতে। আপনারা কোন জায়গা থেকে আইছেন, স্যার? ঠিক আছে, সদর এসডিএম অফিস। Manjakmani ration ni mairokno rohorjakha AD Nogorni chamungni godown-o, a patimungno twiwi tabuk chaitugwi naitugmungo ongkhorjak police. Bureau Report, Chini Khorang. Rajakhor Agulini Laxmi Narayan Bari amchaini khungsa mobile phalnogo East Agartala thanani police raid khlaimani, raid khlaimani jorao manjakha kaichuku cough syrup tei 1000 yaba tablet. A patimungo khoroksano arrest khlaikha East Agartala thanani police. Sangrong salo bono hangkor dorbar nogo tisakha East Agartala thanani police. Aswkni patimungno twi East Agartala thanani SI sakha, Laxmi Narayan Barini khungsa mobile phalnogo kwbangma marini phekmungni manwi khwnwi phaljagwi tongmani koktwma mankha hinwi. A patimungni koktwma manmani hai kheno East Agartala thanani police Laxmi Narayan Bari amchaini khungsa mobile phalnogo khlaimani raid. Raid khlaimani jorao manjakha kaichuku cough syrup tei 1000 yaba tablet. A patimungono khoroksano arrest khlaikha East Agartala thanani police. Sangrong salo bono police remand chini hangkor dorbar nogo tisajakha East Agartala thanani bwkhaktwi hinwi. আচ্ছা, এই গতকাল আমাদের 8:15টার সময় আমাদের কাছে একটা গোপন সংবাদ আসে যে লক্ষ্মীনারায়ণ বাড়ি এলাকাতে ফোন বাজার নামে একটা মোবাইল দোকানে যে NDPS article store রয়েছে। তো অ্যাকর্ডিংলি আমরা ওই গোপন সংবাদের ভিত্তিতে আমরা ওই দোকানে গিয়ে রেড করি। রেড করার সময় আমরা দোকানের ভিতর থেকে মোট নয়টি নেশাজাতীয় কফ সিরাপ এবং 1020টি আমরা ইয়াবা ট্যাবলেট উদ্ধার করি। ওই কেস কানেকশনে আমরা একজনকে অ্যারেস্ট করি। আমরা তাকে আজকে কোর্টে ফরওয়ার্ড করেছি এবং 5 দিনের পুলিশ রিমান্ড চেয়ে আমরা তাকে কোর্টে ফরওয়ার্ড করেছি। প্রাথমিক তদন্তে জানা গেছে এই মালগুলো কোন খান থেকে আইছে বা কেমন? না, প্রাথমিক তদন্তে জানা গেছে এই মালগুলি এখানের একজন যে দোকানদার স্টোর করেছিল এবং তার যে দোকানের কর্মচারী, সে স্টোর করেছিল। তো তদন্তে আমরা আরো পরবর্তী সময় জানতে পারবো যে কোথা থেকে কিভাবে এসলো এখানে। যাকে আপনারা আটক করেছেন, তার বিরুদ্ধে কি আগে কোনো এনডিপিএস মামলা রয়েছে? না, আগে কোনো এনডিপিএস মামলা নেই। আমরা তার এগেনস্টে এবং যারা এর সাথে যুক্ত আছে তাদের এগেনস্টে আমরা একটা ফুরপুরা থানাতে স্পেসিফিক মামলা নিয়েছি, যার কেস নাম্বার হচ্ছে 66/2026। শহরের প্রাণকেন্দ্রে এরকম অবস্থা, এই জায়গাতে কি মনে করছেন? মানে, আসলে কি আরো বড় কোনো আমরা ইনভেস্টিগেশন করে দেখছি যে এর মধ্যে বড় কোনো, এর মধ্যে নেটওয়ার্ক আছে কিনা। যারা এর সঙ্গে যুক্ত আছে, আমরা তাদের সবাইকে অ্যারেস্ট করব। Abai kheno patimungo tei sabo sabo kwrwngjak tong abono twi chaitugwi naitugmungo ongkhorjak tabuk police, phiyaba bwswk jora twi saktharwi naikoljak abono jorano kok sanai. Rajakhor Agulini simi Pranamni kokthum, Chini Khorang. Haino hai khoroksa koktwma thumnai AD Nagar thanani OC bai harassment khlaijakmani kok susamung kasaka. A patimungni yagulo Amtoli thanao FIR khlaikha koktwma thumnai Subroto Debnath. Aswkni patimungno twi kok sanani thangwi koktwma thumnai Subroto Debnath saka, sangrong sal diboro Amtoli bypass naka checking ganani kaisa toksa toktwi phalnogo achugwi tongmani hinwi. Abai joraono AD Nagar thanani OC achomsa phaiwi koktwma thumnai Subroto Debnathni T-shirt collar romwi bini mobile o photo tongmani no tikhlaiwi sade sulai hinwi naimani koktwma. Paithago milijakya wngwi thanao phaiwi malainani bagwi saka hinwi. Aboni yagulo patimung thaio thangmani koktwma. Aro ono sago dukhu mankha koktwma thumnai. Patimungni yagulo koktwma thumnai Subroto Debnath Amtoli thanao FIR khlaimani koktwma. বেশি তাই একটা মানে একটু রিদ্দা হিসেবে গাড়িতে লাভ দেবে গেছে। আর আমি আবার তাই ডাকছি, "sir, sir, sir." তাই লগে একজন টিএসআর আসলো, একজন এএসআই আসলো, একজন টিএসআর, একজন টাইপের। ওই মানে ঘটনা হইছে নাগরদোলাতে দুই গোষ্ঠী। আমি এনে বাইক কিনতেছি, তাই না? আমতলী থানার আন্ডারে ঢুকছে। আমি আবার লগে লগে যেহেতু থানার নিকটবর্তী, আমি আমতলী থানা বরাবর কিনছি, বরাবর এমন কি কোনো কিছু আছে? কয় না, আমি তো জানি না। তো ওই দেন গেঞ্জি টেঞ্জি ছিলাইছে, এতটা মানুষের সামনে আমার অ্যাসল্ট করছে। মানে কথার টোনিং এমন ভাবে করছে, মনে হচ্ছে মানে আমি একজন আসামি। আমি তো কোনো রাজনৈতিক দল করি না, আমি মানে একটা সংস্থার লগে জড়িত, আমি স্যন্দন পত্রিকা বা স্যন্দন টিভির সঙ্গে জড়িত। তাই এমন ভাবে ইয়ে করছে, তাই আমার পরে পরবর্তী সময় তুমি থানায় তো কথা কই। এখন আপনি কি চাইছেন? না, এইভাবে যদি প্রকাশ্যে দিনের বেলা কেউ অ্যাসল্ট করে বা এইভাবে যদি এইসব করে, আপনারা দেখেন, আমারও তো একটা মান সম্মান আছে বা আমারও তো একটা ইমেজ আছে না? তো প্রকাশ্যে চলে, এত লোকের সামনে কেউ, কিছু লোক দাঁড়ায় দেখে গেছে, কিছু লোক গেছে গা। একটা তো আমার তো ইমেজটা খারাপ হইছে না একটা থানার। Rajkhorang ni simi Amit ni kokthum chini khorang. Cancer bemar manjagwi sakham nogo tongmani Ramchandra Ghat constituency ni Khas Kalyanpur ni khoroksa sikli. Phatar hasteo thangwi sakham nairojaknani bagwi kwrwi rang puisa. Paithago sikli no 75,000 rangni chubachu rwkha amchaini MLA Pinaki Das. O sikli cancer bemar manjakmani yagulo Agartala Regional Cancer Hospital o sak nairwjagwi tongmani. Kaham sakham naikolmungni bagwi Mumbai ni CMH sakham nogo twlangjaknai o siklano. Phiyaba o sakham nogo thangnani hinkhe nangnai kwbang kuk rang. Aboni bagwino amchaini MLA ni thani chubachu sankha. Amchaini MLA Pinaki Das o kokno khwnakha hinkheno bini salary ni 75,000 rang marini chegwi yapharwi rwkha. Aswk MLA ni yakni chubachu manma bai nokni bororokni bisingo nukjakha khakchangma. আমার মেয়ে ক্যান্সার হয়েছিল। ক্যান্সার হয়েছিল প্রায় 9 মাসের মতোই আছে। এবং জিবিত 1 মাসের উপরে থাকছি। জিবির থেকে রেফার করছে আবার ক্যান্সার হসপিটালে। ক্যান্সার হসপিটালে আজকে প্রায় আবার 1 মাস হয়েছে। ডাক্তার এখনো কইছে যে বোম্বাই রেফার দিয়েছে আর কি। তো আমি বোম্বাই যাওয়ার লাগে আমরা খাস করলাম। টাকার লেগে, টাকা পয়সার লেগে মানে বাইরে নিতাম পারছি না। আজকে পিনাকি স্যারের এখানে আইছি, আইছি ওরা পিনাকি স্যারে তার বেতন থেকে 75,000 টাকা আমারে সাহায্য করছে। Khowai ni simi Biplab ni kokthum chini khorang. Sakhamnokni modern sep samno twiwi sangrongsola kaisa kokthum pandao achukha Yashoda Hospital. Pandao manjakha sakhamnokni saknaini rokno khobwi tei kubun officers rok. Aswkni kokthum pandani bisingtwi Yashoda Hospital ni modern sep sub specialist doctors consulting sakhamnokni kaham sep samno twi kok sajakha. Sakhamnokno teibo development khlainani bagwi sajakha salo koklam. Robotic sciences, Yashoda hospital side से हैदराबाद में। ये हमारे लिए भी एक अच्छा ओकेजन है, जहाँ पे हम यहाँ पे आके पेशेंट्स को देखते हैं, क्योंकि मैं पिछले 20 साल से सर्जरी गैस्ट्रोएंटरोलॉजी जो कर रहा हूँ, और हम देखते हैं कि ये एरिया में, north east, specially Tripura, ये एरिया में थोड़े डिसीजेस है जो बहुत कॉमन है, और उसका अगर अर्ली इलाज हो गया तो उसका जो कॉम्प्लिकेशंस है, जो काफ़ी पेशेंट बाद में आते हैं, लेट आते हैं, जो थोड़ा सा कॉम्प्लिकेशन होने के बाद में आते हैं, ट्रीटमेंट भी मुश्किल हो जाता है, उसका खर्चा भी ज़्यादा हो जाता है। तो यशोदा hospital hitech city ने यहाँ पे हमारा एक विजिट का एक जो इंतजाम किया है, यहाँ पे मेन इंटेंशन ये है कि हम जो लोगों को जो प्रॉब्लम है, जो बड़े डॉक्टर को दिखाने के लिए हैदराबाद या यशोदा hospital hitech city आने के लिए जितना सफर करना पड़ता है, उसके लिए सफर नहीं करते हैं और रुक जाते हैं, वो बाद में जाके बड़ा प्रॉब्लम हो जाता है। तो यहाँ पे मैं कुछ महीने से आ रहा हूँ, मैं देख रहा हूँ कि काफी पेशेंट्स को मैं अर्ली में वो डिसीज को पकड़ सकते हैं, ताकि वो बहुत बड़ा ना हो जाए। जैसे commonly gall bladder stones यहाँ पे बहुत कॉमन है, पैंक्रियास का डिसीज कॉमन है, लिवर का डिसीज कॉमन है, जो सिंपल है, जो फिशर है, फिस्टुला है, पाइल्स है, और थोड़े कैंसर्स है, जो लोग, आधा लोग तो उसको समझते हैं कि वो मेरे को कुछ प्रॉब्लम नहीं है तो मुझे कुछ करना नहीं है, थोड़े लोगों को उनके पहचान में, उनके फ्रेंड्स ने, फैमिली ने या उनके कॉलोनी में किसी ने इसका ट्रीटमेंट कहीं पे कराया, उसको कॉम्प्लिकेशन हो गया। छोटा ही सर्जरी है, छोटा ही problem, but treatment कहीं पे हो गया, उसको कॉम्प्लिकेशन हो, उससे डर के वो ट्रीटमेंट नहीं कर रहे, तो वो जाके बहुत बड़ा प्रॉब्लम हो रहा है। तो ये एक हम आपके तरफ से मैं सबको ये कहना चाहता हूँ, आपको जो भी छोटा सा भी प्रॉब्लम है, अभी तो आपको अपॉर्चुनिटी है, बहुत सारे कंसल्टेंट्स यहाँ पे आ रहे हैं, जैसे गैस्ट्रो मैं देख, आज भी मैंने 20-25 पेशेंट देखा है यहाँ से, छोटा प्रॉब्लम है, बट उनको रिलीफ है आज। जब मैं देखा हूँ, थोड़ा टेस्ट यहीं पे लोकल में टेस्ट कराया हूँ, एंडोस्कोपी यहीं पे किया हूँ, अल्ट्रासाउंड यहीं पे स्कैनिंग हुआ है, ब्लड टेस्ट हुआ है, वो देखने के बाद उनको रिलीफ है। अर्ली स्टेज में क्या करना है, उनको क्या प्रिकॉशन लेना है, फूड में क्या चेंजेस करना है, सिंपल सिंपल चीजों में उनका बड़ा सा प्रॉब्लम होने से हम बचा सकते हैं। तो आज मेरा आग्रह ये है कि जो भी आपको सिम्टम्स है, gall bladder related हो, पैंक्रियास रिलेटेड हो, आप कभी liver related problem हो, किसी और टेस्ट के लिए किए या आपके फ्रेंड सर्कल में किसी को भी कुछ प्रॉब्लम है, घबराइए नहीं, डरिए नहीं, पहले डॉक्टर से मिलिए, जो स्पेशलिस्ट है उनसे मिलिए। उसके बाद अल्टीमेटली आपको तो वो ट्रीटमेंट करना ही है, आज नहीं तो कल वो प्रॉब्लम बाहर आएगा और आपको उसका ट्रीटमेंट करना ही है। अर्ली स्टेज में आप अगर ट्रीटमेंट करेंगे, जहाँ पे हम देखते हैं north east area में gall bladder stone जो सिंपल प्रॉब्लम रहता है, उसको ट्रीटमेंट नहीं करने की वजह से बहुत कम लोगों में, 1% भी हो, वो कैंसर में बदलने का चांसेस रहता है। थोड़े लोगों को अर्ली पैंक्रियास का प्रॉब्लम रहता है, उसका अर्ली ट्रीटमेंट नहीं लेने की वजह से पैंक्रियास में स्टोन बन के उससे डायबिटीज होना, उससे डाइजेशन प्रॉब्लम्स होना, उसका बड़ा सर्जरी में Rajakhor Agulini simi Amit ni kokthum chini khorang. Tabuk kisa lenglamani jora teibo haste hayung tei hakotorni koktwma tubui phai tongo lenglamani yagulo. আনন্দ আর ভালোবাসার দীপ্তিতে গড়া সমুজ্জ্বল পরমা, ঠিক তোমারই মতো। শ্যাম সুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স, আগরতলা, উদয়পুর, ধর্মনগর, কলকাতা। Step into a place full of new ideas and opportunities at Techno India University Tripura, where you learn, grow, and build your future. A place that truly helps your dreams become a reality. Radhakrishna জুয়েলারি নিয়ে এলো অক্ষয় তৃতীয়া বিশেষ অফার। 10 থেকে 25শে এপ্রিল 2026 পর্যন্ত 700 টাকা ছাড় প্রতি গ্রাম সোনার গয়নার কেনাকাটায়, 20% ছাড় হীরের গয়নার মজুরিতে এবং হীরের মূল্যে, রূপোর গয়নার মজুরিতে এবং গৃহরত্নের মূল্যেও 20% ছাড়। পুরনো সোনা ও হীরের গয়নায় পাচ্ছেন 100% এক্সচেঞ্জ ভ্যালু, আর প্রতিটি কেনাকাটায় থাকছে নিশ্চিত উপহার। আমাদের প্রতিটি শাখায় রয়েছে ফ্রি জেমস্টোন এবং গোল্ড টেস্টিং সুবিধা, সাথে free jewellery insurance. আমরা প্রতিদিনই খোলা, তাই আজই চলে আসুন আপনার নিকটবর্তী রাধাকৃষ্ণ জুয়েলারি শোরুমে। সবার সাদর আমন্ত্রণ। রাধাকৃষ্ণ জুয়েলারি, উষা বাজার, আগরতলা, ধর্মনগর, বিলোনিয়া, উদয়পুর এবং পোলো সেন্ট্রাল মল। Lenglamani yagulo haino hai lamsogo chini kokborok koktwmao. Haino hai phaidi nailai phirano tinini koktwma bokhorokrok. Swkango saklaijak tongmani hai kheno Bosu Banda Village ni holongthai kaijaknani pandao manjaknani bagwi hasteo phai sokphaikha Central Union Home Minister Amit Shah. Sangrong sal sandal jorao MBB birkhung kholao Central Union Home Minister no lamjak sogwi naharkha hasteni montri okra Professor Doctor Manik Saha. Hwjak koktwmani bisingtwi DCM Sujal Debbarma Food Controller tei Srinagar Thana Police ni thansa chaitokmung bai Sangrong sal sandal jorao Sujal Das ni nogo khlaijak raid, raid khlaimani jorao manjakha Cheyalama dike tubujakmani 80 bosta 4000 kg ration ni mairung. Rajakhor Agulini Lakshmi Narayanbari amchaini khungsa mobile phalnogo East Agartala thanani police raid khlaimani, raid khlaimani jorao manjakha kaisukuk cough syrup tei 1000 yaba tablet. A patimungo khoroksano arrest khlaikha East Agartala thanani police. Sangrong salo bono hangkor dorbar nogo tisakha East Agartala thanani police. Haino hai khoroksa koktwma thumnai AD Nagar thanani OC bai harassment khlaijakmani kok susamung kasaka. A patimungni yagulo Amtoli thanao FIR khlaikha koktwma thumnai Subroto Debnath. Cancer bemar manjagwi sakham nogo tongmani Ramchandra Ghat constituency ni Khas Kalyanpur ni khoroksa sikli. Phatar hasteo thangwi sakham nairwjaknani bagwi kwrwi rang puisa. Paithago sikli no 75,000 rangni chubachu rwkha amchaini MLA Pinaki Das. Sakhamnokni modern sepsamno twiwi sangrong salo kaisa kokthum pandao achukha Yasura Hospital. Pandao manjakha sakhamnokni saknairokno khobwi tei kubun officers rok. Tabuk koktwma sukrubwi. Kaijakmani simino bwsai tei bwkrajwk bai khoroksa nukhungni hamjwk satokjakmani patimung. Patimung Mohanpur bwkhaksa Lefunga thanani Domdomia amchaio. Patimungni yagulo Rajakhor Agulini GB sakhamnogo saknai rwjagwi tongmani koktwma. Aswk kok sanani thangwi hamjwkni buma sakha bwsajwkno kairwmani talnwi siko. Aphuruni simino satok pitok khlaijago hinwi. Paithak koktwma swijakmani jorati Agartala GB sakhamnogo saknaijagwi tongmani koktwma. পরে আমি গেছি বাদে মাইয়ারে আমি গেছি, একজন মাইয়া দেহনে লাগি খবর দিছে, আর বাড়ি থেকে গেছি। গেছি বাদে আমার সামনে হালে আমার কইছে, মাইয়ারে আমি লইয়া যেতাম গা বাড়ি। আমি কইছি, আমি বাড়ি নিতাম গা, আমি বিয়া দিছি, বাড়ি নেওয়ানে লাগি না তো। আমি বিয়া দিছি, তাহলে লাগি। তোর আমি কথা কইলাম, আমি কথা কর হরে, হাদা কইছে, তোমার আর কিছু কহনে রাখিনি। আমি কইছি, আমার কিছু কহনে নাই। কহনে নাই, কহনে হরে, হাদা তার হাত ঘর থেকে বাইরে আনছে, আইনে সেরে মাইয়ে, কুচারা বাস দিয়া বাইরে আমার এটা লাগছে না, আর কিল্লানি, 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 আমার এটা আমার সামনে হালায় বাবা, আমি কি করছি? তখন আমি কিতা করছি, পাড়ার লোকে দেখছে, দেখছে আমি দেখাইছি, তারা ডাইকা নিয়ে আসে, আমি কই, দেখো আমার মায়ের কি অত্যাচার করতেছে, বেহানা ঢেরা, তো সবাই দেখছে, দেখে সে রাত্রিবেলা আমরা আবার সন্ধ্যার সময় ঘটনাটা হচ্ছে, এরপর আমি রাত্রে আবার গেছি, যাওয়ার পরে হঠাৎ আমি মেম্বার, প্রধান, এরা আছে না, পাড়া প্রতিবেশী মানুষ, সবাই আমি কইছি, কইছি, বাবা, বাবা, তারা গেছে, গিয়ে হঠাৎ তারা এই সর্দার বলে একলা গেছে বাড়ি, গিয়ে তো বুঝাইছে, বুঝে এসে হঠাৎ কইছে, কইও, কাল সকালে 10টার সময় মিটিং হইব, যাইও। তখন আমি তো মেম্বার প্রধান হাইছি না বাবা, কেমনে আমি যাবো? হঠাৎ করে একজন যাইবো আমার লগে, হাইছি না। মেয়ের যে বিয়ে দিছে, কত মাস হয়েছে? 2.5 মাস হয়েছে বাবা। 2.5 মাসের মধ্যে মেয়ের এই অবস্থা। এই অবস্থা। কি চান এখন? 2.5 মাসের মধ্যে মেয়ের এই অবস্থা। এই অবস্থা, জামাই আমার কোনো চান না হলে বাবা আমার এদের এমনি মারতে মারতে। তখন আমি মানুষ দাঁড়াইছি, হাতে রাত্রে মিটিং হয়েছে, আবার দেখতে এসে গিয়া। এরপর আবার রাত্রে দিন আছে, আমার সামনে মারতে হয়। রাত্রে আমার মায়ের দূরে চিৎকার হালাই, একটা মতন মারছে, মায়ের এটা উঠা রাখবে না, কালা করে লাগছে। এটা তো চিহা দিয়ে আমি কত কালা করে লাগছে এটা। এর হাতে দূরে চিৎকার দিয়ে মায়ের হালাই দিয়েছে। এখন মেয়ের অবস্থা কিরকম? ও মায়ের অবস্থা খুব খারাপ, কোমর বিলা ভেঙে লেগে বাড়িতে। ও নানারা দিয়ে আনতে আমি কি করবো, আমি করবো না। কি চান মেয়ের? আমি চাই বাবা, আমার তো না, তোমার মানুষ কেস করে দেবো না। আমি আর কিচ্ছু চাই না বাবা। পুলিশে জানাইছেন নি? পুলিশ গেছে, পুলিশে গেছে বাদে আমার ওই এখানে পুলিশে, গার মানুষে পুলিশ নিচে দেখাইয়া আমরা কইছে বাদে আমরা সন্ধ্যার সময় আইছি, রাত্রে 7টা বাজে আমরা আইছি, সন্ধ্যার 5টার মধ্যে এমন ঘটনাটা করছে। মায়ের এমনি অত্যাচার করছে মাইয়া। মেয়ের নাম কি? মায়ের নাম হচ্ছে নমিতা সরকার। বয়স কত? বয়স 19 বছর। জামাইয়ের নাম কি? অনন্ত সরকার। কি করে জামাই? মাছের ব্যবসা করে। বাড়ি কোন জায়গায়? বাড়ি দমদমিয়া। আপনার পরিচয় কি? আমার একটি না হাত মায়া বাবা, ছেলে আছে আমার মায়া। এখন কি করবেন? আমার নামে কেস করুন বাবা। Bureau Report, Chini Khorang. Phatar hasteni khoroksa samung khlainaino sago dukhu manwi GB sakhamnogo saknai rwjagwi tongmani koktwma. Patimungni koktwma mankha hinkhe no sangrong salo o siklano nainani bagwi Agartala GB sakhamnogo thangwi sogwikha Montri Tinku Roy. আমি কিরকম ছিলাম সম্পর্কে আইডিয়া জিজ্ঞাসা করে। Visit khlaimani yagulo Montri Tinku Roy sakha Bihar hasteni o sikla South Hangkor Sabrum amchaini khungsa kwtwi phalnogo samung khlaimani hinwi. Aboni jorao no achomsa thok kutung kwlaiwi sago dukhu manmani. Aboni yagulo Montri Tinku Roy dagimung rwkha patimungno twiwi naikolnani bagwi Labour Department no. Sangrong salo Agartala GB sakhamnogo thangwi o sikla bai malaikha. তো এটা মিডিয়াতে আসে এবং আমি সঙ্গে সঙ্গে আমাদের বিনয়বাবু, যিনি আমাদের লেবার অফিসার, ওনাকে আমি পাঠাই এখানে দেখতে এবং উনি আসেন এবং ডাক্তারের সহায়তায় ক্রমশই প্রায় 1 মাস 1 দিন পরে এখন ছেলেটা বসতে পেরেছে, এখন দাঁড়াচ্ছে এবং সে বলল যেটা, যে সে সাবরুমে কাজ করতো, সেখানে একটা তেলের কড়াইর মধ্যে পড়ে যায় এবং তার বাড়িঘরের মা বাবার ফোন নাম্বার নেই, যোগাযোগ করতে পারেনি। যাই হোক, এখন মোটামুটি সুস্থ হয়েছে। ধরুন আরো 15 দিন, 20 দিন লাগবে, সে পুরো সুস্থ হয়ে যাবে। আমরা কথা বলেছি, তাকে বিহার পাঠিয়ে দেব এবং সে যেন তার বাড়িতে ফিরে যেতে পারে, এর জন্যই দেখতে এসেছি যে কতটুকু সে সারলো। আমরা 1 মাস লাগাতার প্রত্যেক একদিন পরে পরে আমি খবর নিয়েছি। আমাদের বিনয়বাবু এসছেন, তার যত ধরনের যা যা ঔষধ থেকে যত ধরনের তার খাবার যা যা দরকার হয়েছে, সমস্ত কিছু আমরা প্রোভাইড করেছি এবং जाओगे तो वहाँ पे जाके ये Rajkot Agulini simi Naraini kokthum, Chini Khorang. Sangrong salo Mandai block o swmai tangmani bisingtwi TEF ni kwtal committee khajak, asalni panda manjakha TEF ni adongrok. Asalo TEF ni kwtal committee ni adongrok pal baksa khe swmai tanglaikha. Pandani bisingtwi kok sanani thangwi dal bidal nangkukmani koklam sakha TEF ni khoroksa adong. Nini ani hwnlaimani bagwi chwng tabuk deralaijak. Deralaijakni sarthe chwng Tiprasa dopharok politics no bujiyani bagwi agini simini thokokjagwi phaiwi tabukbo chwng thokokjagwi no tongkhu. Tabukbo chini sadin ya. Jodio chwng tini oro 6 bosorni yak philio chwng Tipra Mothano sorkaro roholai tongphano Tipra Motha sorkar chaloknani bagwi belai problem no tongo. Tamoni hwnkhe chwng sacrifice ma khainai, chwng sakno ma bedoknai, chwng sakno bedokya hwnkhe mo somosyano chwng somadhan khai maya. Tamoni bagwi hwnkhe chwng o kok sio, Tripura rajyo o ADC area o 1632 ta school tongo. A jaga prai 3500 kormochari. North Dholai a jaga class 8 porjonto ADC ni yago phaikha. Tabuk a jaga o chwng average khoroknwi khe chini school o kwlaiya. Ei je chwngno tabuk swrwnglaimani, lekha swrwngmani chapter o je government, central phano wngthung, rajyo sorkar phano wngthung, chwngno je buma matwini bwsala swnamwi aptwi khe thwngwi tongmani, obo non officially mo juktiya, mo chwng protibad khainani uchit. Chwng oro tabukbo saimano, pension manwi 1.5 bosor kakha, 2 bosor kakha, chwng oro tini je bokhorok tongnairok jotono sio, chwng oro kormochari khainairok 3 din bebodan hwnkhe je chini nogo bwsa ma mai ma chaya, bwsa porina osubida, mo khetro o chwngno tabuk 1.5 bosor romwi pension porjonto riya, obo prithibio kono sorkarni yago, kono rajyo o omo hai ghotona kwrwi. Je Bharat naki prithibini sorboshreshto gonotontro desh, mo desh o borokno ahai khe je ottachar khaimani, borokno je ahai khe mane pressure rwui bwthwi sebwi chai tongmani, oboni protibad chwng ma khainai. Mandini simi Kishorni kokthum, Chini Khorang. Indian passport bai Bangladesh ni simi Sonamura Srimantapur check post o sokphaikha hwnkhe no Bangladeshi hinwi kiphilwi rohorjakmani kok silchomung kasakha. A patimungno twi khoroksa borok sakha, waini waithamno bini passport bai phaimani hwnwi phiyaba tabuk hwnkhe waire waino phirogwi rohorjago hwnwi. Abo hinwi no teibo talbidal koksilchamung rwjakha. আমার নাম আব্দুল মিয়া। বাড়ি মেলাঘর তেলগাছলা। তো আমি 2022-এ পাসপোর্ট করছি বাংলাদেশ আসা যাওয়ার লাগিয়া। কিছু আত্মীয় স্বজন আছে বা গুরুন গারুন লইয়া করছি। তো হইলে আমি এই পাসপোর্টটা দিয়া দুইবার বাংলাদেশ গেছি। দুইবার বাংলাদেশ গেছি, আইছি, কোনো প্রবলেম হইছে না, কোনো দোষ তারা ধরছে না, কইছেও না। আমি এই তৃতীয়বার জনে ফত দিছি, তিনবারের সময়। কবে ফত দিছিল? গত রবিবারে। এরপরে কাস্টম অফিসে নিছি, কাস্টম দেখা কইতে আছে, "আপনার এটা প্রবলেম আছে।" কইলাম যে, "স্যার, কি প্রবলেম আছে? এটা দিয়ে তো আগে গেছি, আপনারাও দেখছেন, আইছি, এটা তো শো করা আছে।" গেছি দে। ওই সময় তো কোনোদিন কইছেন না যে পাসপোর্টের মধ্যে প্রবলেম আছে। প্রবলেমটা কিতা কোন? কাস্টম অফিসারে প্রবলেমটা কইতে আছে না। বারবার জিজ্ঞাসা করতেছি, কইতে আছে না। কয় যে স্যারে আইলে কইব। কি ভারতীয় কাস্টম? হ্যাঁ, ভারতের কাস্টম। তো এই ভারতের মধ্যে এটা চেকপোস্টে এবার কোন চেকপোস্টে দাঁড়িয়েছিলেন? হ্যাঁ। কোন চেকপোস্টে দাঁড়িয়েছিলেন? ওই তো সোনামুড়া চেকপোস্টে। এবার কইলাম যে, "স্যারে কতক্ষণ আইব?" কয়, "স্যারে কালকে আইব, কাগজপত্র লই আইব।" আমি কই, "কি কাগজপত্র লই আইতাম?" সব যত আছে আমার পরিচয়পত্র, সব কাগজ আমি লই আইলাম। এটা কোয়াতে প্রথম কইছে কাগজপত্র লই আইও, এরপর কয়, "সব লাগতো না, তুমি পাসপোর্টটা লই আইও।" কি অবস্থা মানুষের? Bureau Report, Chini Khorang. Yakung yakmanya khoroksa chakrani bisi 71 umor wngkha, phiyaba tabuk phano bata manya kho Birendra Malakar mungwi khoroksa borok. Patimung Kamalpur Balika Ponchayat amchaio. সবজি ব্যবসা করতেন। Koktwmani bisingtwi saimankha Kamalpur Balika Ponchayat ni tongnai Birendra Malakar mwikuthungni baniya khlai tongmani. Phiyaba 2018 bisio stroke wngmani koktwma aboni yagulo Birendra Malakar no disable ni certificate bo rwjakha. Phiyaba bisi 71 umor wngmani yagulo phano bono bata rwjakya kho. Bata manani bagwi Salema CDPO tangnogo waitham document submit khlaikha, phiyaba tabuk phano mungsa saktharmung naharjakya. Sangrong salo kokthumni bisingtwi kokno sakha Birendra Malakar. Baligaon ফৌজিপাড়া বাড়ি। 2018-তে আমার এই স্ট্রোক করিয়া বিকলাঙ্গ হইছে, পাও এবং হাত ভাঙ্গা। সংসারে চলার খুব কষ্ট। দুই ছেলে, পরিবার আছে, নাতিন আছে, কোনো সরকারি সাহায্য ভাতা নাই আমার কাছে। কত পার্সেন্ট বিকলাঙ্গ আপনি? এই 60। 60%। 60% ভাতা, এই বিকলাঙ্গ ভাতা পান কি? না। বৃদ্ধ ভাতা পান কি? না, পাই না। কি চাইছেন এখন? এখন চাইছি আমি, সরকারে যদি কোনো কিছু দেয় আমারে এই অবস্থায়, তাহলে আমি একটু বাঁচি, আমার সংসারটা একটু চলবো। আমি অসুস্থ মানুষ, এই ইউরিক অ্যাসিড, টাইলন, অনেক কিছু আছে সমস্যা। প্রায় 2-3 হাজার টাকা লাগে মাসে আমার ঔষধে। হাত সোজা করতে পারি না, মুট করতে পারি না, হাত অল্প একটু ভাত খাইতে পারি না, মাখিয়ে তুলতে এই ধরনের। ভাতা চাইছেন? হ্যাঁ, ভাতা চাইছি। সরকারের কাছে? সরকারের কাছে। এখন সরকার কি করবো না করবো, এটা তো আর আমি জানি না। বুকের উপর থেকে একদম খাওয়া পড়ছে। সামনে। Khwaini simi Biplomni kokthum, Chini Khorang. World Environment Day no rwgwi Pollution Control Board ni luachijakma bai Sukanto Academy o art competition khlaijakha. Manjakha Pollution Control Board Member Secretary Doctor Biswa Karmakar, Senior Scientific Officer Susanto Manik no khobwi tei kubun adongrok. Aswk kok sana thangwi Pollution Control Board ni Secretary Doctor Biswa Karmakar sakha, o salo 260 hai chwrairok art competition no participate khlaikha hinwi. Paithago borokno Sukanto Academy Auditorium o sokat bakjakha hinwi. 5ই জুন বিশ্ব পরিবেশ দিবস। প্রতি বছরই আমরা এই দিনটি পালিত করে থাকি। তো এই বছর আমরা আজকে 4 জুন আমরা বর্ষা একক প্রতিযোগিতা করছি। তিনটা বিভাগে সেই প্রতিযোগিতা হচ্ছে। এ group, B group এবং সি গ্রুপ। এছাড়াও আমাদের আগামীকাল 5 জুন সকাল 6:30টায় একটা মাস র‍্যালি অনুষ্ঠিত হবে। ওইখানে আমাদের বিজ্ঞান, প্রযুক্তি এবং পরিবেশ দপ্তরের মাননীয় মন্ত্রী শ্রী অনিমেষ দেববর্মা স্যারও উপস্থিত থাকবেন। তো এছাড়া আমাদের একটা প্ল্যান, বিভিন্ন স্বেচ্ছাসেবী সংস্থা এবং বিভিন্ন eco club, school, বিভিন্ন গভর্নমেন্ট ইনস্টিটিউশনের মাধ্যমে সবাইকে আমরা আপিল করেছি যাতে পরিবেশ দিবস উদযাপিত করে বিভিন্নভাবে। এবং বিশেষ করে এই বছর আমরা প্ল্যান, সবাইকে বিভিন্ন এনজিওর মাধ্যমে ম্যাসিভ প্ল্যান্টেশনের আমরা করার জন্য আমরা আহ্বান রেখেছি। তো এই হচ্ছে আমাদের এই বছরের প্রোগ্রাম। এই বছরের মূল থিম হচ্ছে গিয়ে Inspired by Nature for Climate Change and for Our Generation। মানে অর্থাৎ বাংলাতে যদি আমরা বলি যে প্রকৃতি আমাদেরকে অনুপ্রাণিত করে আমাদের জলবায়ুর জন্য এবং আমাদের ভবিষ্যতের জন্য কিছু করার জন্য। তো আমি সেটাই বলবো যে পরিবেশ সুরক্ষা শুধু মানে সরকার এবং বিভিন্ন সরকারি যে সংস্থা, আমরা তো বিভিন্ন কর্মসূচি করছি, পাশাপাশি আমাদের প্রত্যেক individual contribution towards environmental protection is very essential। প্রত্যেকে আমাদের নিজস্ব কিছু আমাদের কর্মসূচি, যেমন আমাদের lifestyle change, mission লাইফস্টাইলের মধ্যে যেগুলি বলেছে যে save energy, save water, reduce waste এবং adopt sustainable food style, তারপরে adopt healthy lifestyles, এগুলি যদি আমরা প্রত্যেকে করতে পারি, তাহলে পরিবেশ সুরক্ষার যে বিষয়টা, সেটা নিশ্চয়ই। Rajkot Agulini simi Narayan ni kokthum chini khorang. Tinini koktwma aswk jora twino teibo haste hayung tei hakotorni koktwma saimana bagwi chewi naitongdi chini khorang. Riya. ডাকছিলে বাবা? কতদিনের রিলেশন? বছর পাঁচ হবে। কেন? একবার জানালি না। সম্পর্কটা তো আমার, বিয়েটাও আমার, পছন্দও আমার। তোমার জানার প্রয়োজন? এবার তো জানলে। তাহলে আমি যদি গিফট দিই, সেটা আমার পছন্দের হওয়া উচিত। তোকে দিলাম, দেখ।